Tikulandeni ukundomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene makhanditu ndi ya Malawi osiyanasiyana makhandi maganizo osiyanasiyana pa nkhani zokhudza ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tafuna tibweretsereni maganizo a Bambo Charles Ben Longwe. Iwowa akuti akayang'anayang'ana sakuonapo mfundo zogwirika zimene zipani zotsutsa zitakwauza Malawi kuti agwetse boma la Dr. Smakathy Chakwera. Chimene akuona iwowa basi ndi mapropaganda amene akuti a opposition itakwesera kupanga mapropaganda osiyanasiyana aya Chakwera agwetsa ndege, aya Chakwera abweretsa njala, aya Chakwera akubweretsa zigawenga mdziko muno, koma zonsezo zikuoneka kuti ndi zabodza. A opposition alibe nkhani yeniyeni yoti angauza Malawi kuti agwire cholinga kuti adzavotere. Ndiyeni ndikhale modzi pano Panyasa Voice Box kuti kuti a Charles Ben Longwe akuti chani pano Panyasa Voice Box. Ndipo mukamaliza tikupemphani kuti muyike maganizo in the comment section below mwachizolowezi kuti mutiuze kuti zimene akunena a Ben Longwe, is it making any sense to you kapena inuyo simukugwirizana nazo? Mutiuza in the comment section below pano Panyasa Voice Box. Okondinomvera ndi kulandireni masana uno apa 8th of October 2024, and it happens to be on Tuesday, while my time says 23 minutes after 13 hours, which is 23 minutes past 1 chigawo chimene chichakumasana. Ya ine ndabwera pano Ben Longwe ndangozunguzika pang'ono nde zimene zandizunguzazo ndi zimene ndabwera nazo pano kuti tigawane mwaka nthawi kochepa. Ndikaliona dziko limene likuyendera, ndikaona boma, ndikaona otsutsa boma, ndikuyikapo onse kwayikapo aboma, otsutsa boma kwayikapo ndikuona kuti boma lilipo koma otsutsa boma sakupezeka. Ndikawerenga mapeji anga onse ambrain mwangamu, kuwerenga mapeji onse ndopeza kuti boma likupezeka koma otsutsa boma sakupezeka palibe. Ndikabwerera mbuyo tisanapange zisankho za 2019, ndikawerenga mafiles ambrain mwanga ambuyo tisanapange zisankho za May 2019, ndikupeza kuti tinali ndi otsutsa boma amene amatsutsa boma muteratu. Tamene I believe kuti Dr. Lazarus Smakathy Chakwera anali leader of opposition, amatsutsa boma mparliament kufika boma kumavumereza kuti tinabadi 544 million tibweza. Tinabadi zakuti tibweza. Ndipo timaona opposition ikugwira ntchito zimene zinatengera opposition kuti izapezeke kuti iyalowa mboma. Lero ndikaiona opposition ndikupeza kuti palibe amene akutsutsa boma. Palibe otsutsa boma chifukwa palibe chilichonse chimene akulitsutsa boma likuti tikulitsutsa boma apa, tikutsutsa apa, tikutsutsa, kulibe. Kwangozaza zimapropaganda zokazoka, mabodza okhaokha. Kunena kwa mzomera ngwira kuti ife boma poti timafunamo nde tikamayankhula simayankhula zabwino za boma olakuchita bwino, timasusa be timapeza zifungwa chifukwa ifenso nafe tikulifuna bomali. Ndi zimene ndazoona pakadali pano. Pakati apo kunali mapropaganda okuti mdziko muno mwalowa zigawenga zochokera kwa Paul Kagame ku Rwanda, zimene zizipha anthu, zizipanga chiwembu anthu kumapha anthu mdziko muno. Tadikirira kuti tiona zigawenga za ku Rwanda, zigawenga za ku Rwanda, zigawenga za ku Rwanda, zigawenga za ku Rwanda mpaka na kandi 2 years ka 3 years ya tabu. Sitidaone zigawenga za ku Rwanda zikupha anthu. Kale ya polisa kugawa zida ziko muno, kugawa zida kwa anthu kuti antakataka zipha anthu. Kale mpaka na pano kaya zaka ziwiri zatha tisikuona kuntakataka boys ikupha anthu kapena Nsundwe boys ikupha anthu mdziko muno. Kale tikumva kuti yayi pakadali pano mene ziko lililimu motere tikuona polisi akugawa zida kupereka kwa aliyense kweri ya 30. Tikukhala mmamizimu sitikuonamo
anthu ena ake odabwisa kuti akuyenda ndi mfuti kapena ali ndi mfuti nyumba mwawo anazitenga ku area 30. Kwachitika ngozi ya kuchikangawa iya njala tisanafike ku ngozi njala chilala Cyclone Fred uja ndoti wamenya kumene kuja mazi akokolola minda manyumba anthu chanichani kumene kuja ndikuti zomera zonse zapita njala kumene kujako yamenya iya yachakwera bweresa njala ndziko muno abweresa nde madera ena tisoka ndilo sikudagwe ndi mvula yomwe kuli chilala first kudagwe ndi mvula yomwe iya achakwera bweresa njala ndziko muno abweresa njala ndziko muno imene ijasida gwirire ayi idathera mugiya tidatsutsa yachoka imeneyo yabwerano ya ngozi ya muchikangawa iya yachakwera apanthu agwetsa ndege muchikangawa kumadabwanso kuti kodi achakwerawa anatuma achilima kupita kandi ku South Korea kandi ku North Korea kumene kujabwerako bwinobwino ulendo wa otumidwa ndi a president abwera bwino umene apanga ngozi ndi wawo wa iwowo achilima kupempha ndege kuti ndifuna ndipite ku maliro a Raf Kasambala ngozi yachitika muchikangawa chifukwa cha weather condition chifunga chimene chinali kuno si chinali bwino ndikupira kuti ndege imene enda kwanso mwina kunkhotakotaku ndekuti propaganda inainiranso kukhala yomweyo kuti achakwera ndomwe agwetsa ndege kunkhotakota mwayiona imeneyo kupezeka kuti ayi propaganda imeneja sikulowa pena paliponse zavuta pamene pajaza anthu totsutsa boma kuti amene atafuna kutenga dzikoli kutenga kulichotsa manja mwa achakwera sakuliyendesa bwino cheni chimene chokuti ayankhule chokuti pamene boma lisili kuyenda bwino ndipati palibe mfundo yomveka yokuti anthu amve kuti boma lisili kuyenda bwino pakuti ayisiziku si palibepo chilichonse choyankhulidwa ingobwera mapropaganda yadagwetsa ndege kasidi kuzoti ndege ikanapanda kugwa kuchani kuchikangawako ndekuti akanakhala ndi mfundo zotani zoauza mtundu wa malaifa panopo khani ndi ndege okay za ndege zija aona kuti sizilowa sizithandiza chichonse chifukwa anthu akudziwa choonadi ndi aona kuti imene sikugwirayi apapa munthu uyu sitimuwina ndi propaganda tipange bwanji ayi sitikufuna maidi sitikufuna maidi mpaka kumakoti kaya kuti maidi sakufunikira ndikakhala phendi kumaganiza kuti kodi opposition imene tili nayo ku Malawi kuno imene ikuti izagwetsa chakwerayi fundo zozagwesera nzawoyo ni mfundo zanji fundo zozagwesera MCP ni mfundo zanji zimene akhoza kuwauza Malawi kuti tili ndi mfundo izi zimene feti nazo zikoli laonongeka pakuti achakwera ononga pakuti kapena MCP yaononga pakuti ife tufuna tibwere tizakonze zikoli tizalikonza pakuti ayi zawo amanga njanji paka kunakala ku Mozambiki uko mpaka naso kunsanje kuchikwawa uko kumapita ku Beira mwayiona ameneyo akuti ayi muziko muno mulibe njanji mafuta kubwera kumachoko Mozambiki kubwera kuna kuti ayi mafuta sakubwera ndi kumadabwa kuti fundo zeni zogwirika zona kuti anthu awawa azatengere boma kuchoka manja mwa chakwera inetu benongo sindikuziona kulibe mfundo ena lionse apart from kumangotukwa na pa social media achakwera akapita ku south kutenga miyala kumakagenda convoy kupangidwa haya 10 muzika genda convoy basi nde mfundo zimene ali nazo alibe mfundo yoti munthu icho mutsusa chake zingatambuye Yesu abwera pamaso pa Sanhedrin pa court kuzaweruzidwa kuti mulandu wawo umveke bwino oweruza kuti guys ine sindikupeza mulandu uliwonse mwa munthu ndikukosambirani m'manja ena kuti pakati pa ameneyo ndi Barnaba timasune ndani anthu akuti Barnaba chommangira Yesu sakuchidziwa cheni chifukwa chake analibe chona kuti amangire Yesu mpaka kampachike pa mtanda zifukwa zake analibe kumangolubwa anthu
Iya tufuna Barnaba, tikufuna Barnaba, tikufuna Amalawi so afika mpaka na pamene mokuti dziko la Malawi tikanakha kuti tikulemba Bible lathu. Ayi tinafika apo pajapoti tikufuna Barnaba mangani Yesu Barnaba amasulidwe mutitusire chigawengacho chituluke kuno chifukwa ife zikutinyasa Malawi ife kumaona malubino akwenda mwa ufulu zimene zikutinyasa zimenezo kumaona chakwera akuwakonda anthu aku Northern Region zimene zikutinyasa timasulire ni Barnaba uja mutimasulire Barnaba tikufuna Barnaba ifa Malawi uyu ameneyu apachikidwe ameneyu Barnaba masulidwe uja nziko muno machitika zipolowe anamapopa nziko machitika zipolowe machina lubino kusoedwa amene ndamene tikumfuna ife pano amene abwere kuno ndale zimene zili ku Malawi zafika mepo likanakhala Bible tikanalemba lina Bible kuti zafikako ku Malawi kuti mpachikeni chakwera timasule Barnaba ku Page House kapena ku Cage House ndale zilipo zimenezo. Aiti za voto panda maidi zinachitikako kuti kukavoto panda maidi no interview no maidi ziko lakeli ziko la Malawi lafika poti anthu ngakhale ku banki kuti adziwike kuti munthu ndi Malawi akwenda kuonesa chipaso ngakhale ku convention ya DPP anakana kuti simunga abwere kuno kuzavoto upanda ID ya Malawi kukana ku convention ndiye mukanene zokuza dziko things that involves kapena things that concerns national interest zokuza na dziko zokuza na chipani tikagwiritsa ntchito ma ID zokuza na dziko akuti ID ayi chifati ufuna kugwetsa chakwera zokuza na chipani akuti ma ID chifukwa sitifuna tikagwetse professor kumeneko mwayiona imeneyo dziko la Malawi lafika pamenepo nde sindikudziwa kuti ya ID ikakanika kubwera ina ya mtundu wanji ya ID ikakanika mpaka na UDF abwenzi aja amene anali a UDF aja pano kutukwanidwa chifukwa akana kukhala mpeche mwa Barnaba siti kufuna kuti tikhale mpeche mwa Barnaba ife takana zimezo takana Barnaba ameneyo anatilanda chipani anatilanda mphamvu Barnaba ameneyo anapachikanso abakili muluzi Barnaba ameneyo mayona ameneyo Barnaba ameneyo wapanga zinthu zoyipa mu dziko lino nde akuti yayi tienti ayamba kutukwa na UDF chifoti UDF yakana kukhala pansi pa Barnaba akuti yayi tufuna yemwe uja malubino ajaziso akhala ni mtendere bwanji malubino akhala bwanji osamaphedwa malubino abwere yemwe uja tufuna malubino aziso wanziko muno abwere yemwe uja amene amadana ndi mitundu ina nziko muno kumadana nayo kumachita kuiuza live kuna kuti ineyo siningakukondeni ndo anthu akumpoto siningakupaseni chitukuko fandino anthu osamika Barnaba yemwe uja akuti amene masulana amene tufuna Barnaba uyu ayi uyu munthu amene sayankha mukamutukwana sayankha mukamulalatira akuti amene achoke tufuna Barnaba uja amene amakonda kulalata uja amanena kuti muona mukapanda kundipasa ma members of parliament 38 kumpoto kuno muona zimene ndikuchite ati amene yoyoti mmatsule ameneyo Barnaba masulidwe ndiye kampeni imene ili ku Malawi yogwetsa Dr. Lazarus Makathi chako ndiye mutu anga kuyima kwambiri kuti kodi anthuwa ndi nkhalamba yawo alibe mfundo zogwetsera boma alibe mfundo zogwetsera boma alibe mapropaganda basi mapropaganda enatukwane pa Facebook kukaikana Facebook yaweche kena kukaivomera kuti Facebook page imene ndiyanga masulani Barnaba mwayiona uyu sadatipase unduna uyu anatipasa unduna nkuti chotsapo sitidagwire ntchito bwino amene yapachikidwa amene
nthawi imene munali nduna amayi Kaliyati ali nduna sanayankhuleko zoyipa za Chakwera. Andani awa a Timothy Ntambo ali nduna sanayankhuleko zoyipa za Chakwera. A Enoch Chihana ali mu Tonse Alliance sanayankhuleko zoyipa za Chakwera. Koma kungochotsedwa unduna ena kuyamba kumangidwa apo chifukwa cha nzinkhani zakuno koma akuti ayi ameneyo apachikidwe koma Barnaba tenti kammasule. Dzulo lya Enoch Chihana ndi ndana Timothy Ntambo anali kumulakhowa lomwe kukamasula Barnaba. Tifuna Barnaba ayi mumasule. Uyu wachilungamo apachikidwe nde ndali zimene zitili nazo ku Malawi kuno. Amalawi tisamale kwambiri. Tisamale ndepabwera ka propaganda kena kachimanga kugawaka. Ena kuonesa chimanga chosakanizika ndi madoti. Ine kuliona thumba limenero akuti chimanga chimene akugawa Chakwera chimene. Kuliona thumbalo losazuka mulione limene likwenda pa social media. Mukaliona losazuka lili ndi mabowu pena ndi penapo mulione losiyana natu ndi thumba limene Chakwera akupereka kwa Malawi. Thumba la Malawi limene lili lojambulidwa chithunzi kapena simbo ya Malawi government. Ena kuti aiza World Food Program zimenezi sizaboma iyayi. Kaya World Food Program anayamba liti kugwisa ntchito simbo ya Malawi government we don't know. Mwayiona imeneyo. Kukapezeka kuna kuti ena atenga chimanga chawo chakunyumba chimene anachibisa mu toilet mwawo kuchisakaniza ni madoti. Aiwala kuti thumba lija sima la Malawi government lakuda lilibiya kuti chimanga chimene atigawira ndi chimene. Mapropaganda opanda nawo manyazi akuti amenewo azawinira boma. Ineyo besh ine Ben Longwe ndili pano galu wankoto sakandira pachabe. Inuyo ndithu tione 2025 mukulitenga boma ndi mapropaganda amene muli nawo. Amalawi anzanga tikumaneso chigawo cha madzulo ndirekeze pamene mnali ndine Sir Charles Ben Longwe. God bless you.